Kita lanjut lagi. Kita sudah. Yo, la massangean kita, pemirsa. Itu nak mina tama dulu. Saka petambani satu. Petambani dolo. Yo, saka mi petambani dolo. Yo. Yo. Ko itu tau mene sene polisi sene santan na tawi dulu te tedong. Tapi dapat. Oh, pertama-tama tadi, tadi lagi bisa. Dangko. Iyo, lebih tu siapa ya, tu tiang lah, lebih tepat. Na pawai matan. Tole patero mo nani osi sampai mai buntuang. Na pawai matan. Dulu itu. Ya, tu dulu ini. Tedong nani arung dai berang papondan, na bambi tu anak to mate. Tedong nani arung dai berang papondan, na bambi tu anak to mate. Susi bumi tangga tu ni arung na. Yo. Anda. Aduh itu. Tedong nani arung dai berang papondan, na pawai matan. Oh, di lahat to. Tedong nani arung dai berang papondan, na pawai matan. Oh, na bambi tu anak to mate. Tedong nani arung dai berang papondan, na bambi tu anak to mate. Dulu itu lagi. Ayat lagi di dulu kan. Lagi dari bang dai berang papondan, na pawai matan. Todi nani bang dai berang papondan, na pawai matan. Ditole pa. Todi nani bang dai berang papondan, na pawai matan. Ya. Di perhatian oleh kita kan. Tasiamo. Yo, ya preto bai. Yo, iya to bai. Bai nane tagu keluarga ne tagu lamai to bulo na pawai matan. Tole pa bai nane tagu lamai to bulo na pawai matan. Yo, mangkau di turina tadi kan dia. Yo, pepi, nasi bertole. Bertarung te kamu pe. Yo, mangkamo dipetambang tu tedong, belanna iate tedong nane mayang dai mai rampa punan, nai nang tama mai tu pernah matamu tedong tu. Kenanu tello, kale soda bere tu, kita tu tama tello dipetambang. Siap-siap lagi balian akan dieksekusi, pemirsa. Iya. Ini kan disiaraka ke duku' balian. Oh, malompo. Iyo, kita tunggu dulu. Ya, mohon maaf pemirsa, untuk di channel Facebook belum bisa disiarkan kalau yang dari Rambak Pondan. Kita nonton dari Toyasa Akong kalau yang di Facebook ya. Terima kasih yang sudah nonton di YouTube. Ya, bisa kalau YouTube. Kalau di Facebook di acara di Toyasa Akong. Acara ma'karama di almarhum Yusuf Tempan Mangiri atau Ne' Eni. Iya. Ada lagi host di atas. Ada host perempuan di atas. Ada yang bantu-bantu owner di atas sini. Dete ni ate. Iya, ate domai anu te, Toyasa Akong te. Tabe' lako. Oh, ma'karama. Ya, lako anak mate. Iya. Ya te. Ate. Yo. Puramo kutandaimo tu lami anu. Kasiluran lumai bang mi sattu. Na inde mo tu anu, mikiri dong tu laku pokadan lako tu miambe. Laku soronganmi. La susi te ne karu. Kumua sipakada bukan tu kasiluran sia anak mate, misipakadami sorongankan itu lebih bennakan itu to tama te allo susi to. Ola tama kasiluran ya. Malor kita mane terus. Susi to. Nya mira, nya mukua, lesorena, sipakada dulu. Sedikit lagi kita gantian pemirsa ya dari Toyasa Akong. Sementara live di atas di